Apni khan la help and support moi ke bishi lage. Apni khan para like aro share, subscribe kuri dise koile tu moi ke bishi motivate hoy. Difference moi koi dibole mon ase. Hi guys, I hope all of you are doing great. Yepthomi Speed Yamaha two wheeler showroom te ahi kena ase. Ami la back side te apni khan dikhi ase. Age la showroom nishina nohoi de. Itya tu completely exterior, interior nutun banai dise. Renovate kurise. Bitor te jaina moi dikhai dibo. And special Yamaha SR Street Rally Scooter nutun itya update hoina launch hoise, etu bi moi apni khan ke dikhabo, finance details bi kobo, ekdam important bhal video hobo apni khan karne, informative video hobo, apni khan video tu full sabi de. So let's quickly begin the video. Yepthomi Speed la board apni khan dikhi ase, etu bi nutun ase, and bitor te sabi kinika lagise, bitor te jai ase de itya de. Apni ke dikhai dibo. So this is the interior. Kinika lagise, design khan ekdam bhal para banaise tahan this time tu. Apni khan dikhi ase, and nutun scooter SR Street Rally bi ahi kena ase, etu bi moi apni khan ke dikhabo de. Itya tu apni khan ahi kena aram para buhi kena apni khan gari sai kena finance laga kam khan ki ase etu sob kuribole paribo, ekdam sundur para banai dise. Etu showroom tu dikhai di ase moi apni khan ke, and opor te sabi, opor te bi light khan enika hali di kena bishi sundur dikhi ase itya showroom tu. Moi yate corner para dikhai dibo apni khan ke, etu sabi. So this is the showroom, ekdam sundur. And yate apni khan jodi saman khan lage koile bi, etu bi pai jabo. Different lubes khan, aro bike te apni khan scooter khan te jodi different stickers khan lagabole mon ase koile, etu khan bi pai jabo. And yate Yamaha lube, etu khan bi pai jabo de. Different lubes khan ase. Engine karne, chain karne, chain cleaning etu khan sob thakibo. And ifale helmets khan bi ase, full face and half face helmet khan thakibo yate. And ekdam important, yate Yamaha la cap thakibo. Etu piche te yate riding jackets khan bi ase, riding gloves, t-shirts khan thakibo. Etu t-shirt ase. And riding jacket lage koile apni khan Yamaha la bi try kuribole pare. So etu la price ekta moi koi dibo apni khan ke. Etu laga price ekta jacket la 5990 ase de. Hoile bi yate bi discount thakibo de. So etu karne apni khan contact kuribi. Tag khan thakise koile tu jodi. Ifale ase jacket la design khan, riding jacket, and ifale bi thakibo de. Ifale bi ekta ase. Etu bag bi ekdam bhal bag ase. Etu la price 2500 ase, discount ase yate bi. And glove, ekdam bhal quality la glove. Etu la glove la dam bi 2400 ase. And etu riding jacket la dam tu 4800 ase. To sob te olop olop discount tu ase de. To etu showroom moi apni khan ke dikhai di ase. Itya moi etu side para dikhai dibo de aro ekbar. Etu sabi ekdam sundur banaise. So this is Yamaha two wheeler showroom. Opor te bi sabi ekdam bhal para design kuri na this time tu enika banai dise de. Showroom tu etu hoi jabo and available scooters khan tu itya etu dikhai di ase moi. Etu itya Street Rally update hoina launch kura tu ase. Etu khan la sob price khan janibole mon ase koile apni khan description box te thakibo. Etu MT15 tu ase, etu available stocks moi dikhai di ase apni khan ke. Etu top model tu thakibo. Yate apni khan screen te dikhi ase, etu new update hoina launch kura la ase, Yamaha ZR Street Rally koi de, etu ke SR. To ami khan ZR te saise koile drum, disc and etu thakibo ekta SR. Tinta model te pai jabo de. Etu laga top model ase, etu la ex showroom price ase 1,05,180. Etu drum brake thakibo, etu drum brake la ex showroom price ase 91,830, and etu disc variant laga ex showroom price ase 98,430. Aru disc te duita model thakibo, ekta tu 99,430 thakibo de. To moi apni khan ke difference share kuri dibo etu video te, last te finance details kobo de, bishi important hobo, full sabi de apni khan de. Difference moi koi dibole mon ase. Yate apni khan front profile te saise koile, yate Y shape te DRL dikhi ase, but itya laga model te tu yate DRL nathakibo, yate matte black te Yamaha la badging dikhibo. Etu piche te etia aru ekta yate add hua tu yate DRL dikhi ase, yate tu DRL nathakibo, ekdum flat thakibo. And etu start kuri dise moi, and apni khan sabi headlight te bi difference ase, etu halogen ase, etu LED ase. Baki yate tu full halogen para cover kure, hoile bi yate tu gap ami khan dikhi ase. And indicator on kurise koile indicator same thakibo duita laga bi. Etu ekta, etu difference apni khan para dikhi ase. Etu piche tire size khan tu sob same thakibo, yate disc ase, yate drum brakes thakibo, but disc variant bi pai jabo, age te apni disc variant la dikhi ase. Tire size same thakibo, 90 by 90 thakibo, and piche te bi tire size same thakibo, oko alag nathakibo, khali tire la pattern olop alag thakibo, 10 inch la thakibo, reflector and back light, etu khan sob same thakibo. Bas yate stickering la jobs khan olop alag di kena ase. Yate Street Rally la badging apni khan dikhi ase, RayZR hoile bi, and stickering jobs khan olop alag thakibo yate. Etu tai laga full back profile thakibo, and fuel tank capacity yate E20 and OBD2 support kure. Yate fuel yate para halibo. 5.2 liters la fuel tank capacity thakibo. And etu hoi jabo tai laga boot space. Etu piche te exhaust saise koile tu bike laga exhaust nishina ase. Instrumental cluster SR laga ami khan saise koile fully digital ase. Yate apni khan la battery laga indicator dikhabo and app logote connect kurise koile apni khan phone call khan bi access kuribole paribo, turn by turn navigation dikhabo. Etu piche te apni khan yate select button dabaise koile tu yate different information dikhabo, trip dikhai ase, oil level, V valve and even yate digital clock thakibo. Sob digital te ase and etu side te tail lights khan dikhi ase. Two parts te divide hoina ami khan dikhi ase. Etu piche te drum brakes laga yate saise koile etu analog te thakibo. Two parts te divide hoina ase. Etu speedometer, odometer and etu fuel gauge ase, different tail lights enika thakibo. Etu piche te aru disc brake variant te bi ZR ase. To etu laga instrumental cluster saise koile etu bi digital ase. Hoile bi olop difference thakibo SR logote ami khan compare kurise koile tu, but yate bi Bluetooth connect yate bi thakibo. Apni khan la help and support moi ke bishi lage. Apni khan para like aru share, subscribe kurise koile tu moi ke bishi motivate hoi aru video khan upload kuri thakibole. To short para moi apni khan ke yate Street Rally laga notun update moi share kuri dise. Even comparing with the ZR models, drum disc variant logote. To apni khan ke jodi etu scooter khan jodi finance para lage koile tu apni khan la CIBIL score bhal thakise koile tu 15,000, 20,000 di kena bi lobole pare. Hoile bi CIBIL score olop bia thakise koile apni khan 30, 35,000 di kena apni khan etu lobole paribo. And apni khan documents tu PAN card, Aadhaar card, bank passbook, ATM card etu loi kena ahise koile tu within 1 hour te apni khan laga loan tu process hoi jabo and apni khan etu scooter tu loi kena jabole paribo de koina short para moi apni khan ke etu laga details and along with the notun renovate hua Yamaha two wheeler Yaktomi Speed la etu bi janai di ase through this video. So that's all. Thank you so much.